Welcome to today Fresh Manna. No be copy, na original. 1 Corinthians 12, 1 to 10. My friends, una been ask me about spiritual gift. I wan make una remember say before una begin follow Christ, na juju na una dey serve. Now, I wan make una know say anybody wey God Spirit dey lead go say Jesus na him be Oga God, and you no go ever curse am. Na many spiritual gifts God don give him people, but all of them na for this same Spirit dey come. And we get different ways to serve God, and each of us dey do different things. But na the same God dey work for our life, and e dey help us do everything. Each of us get different gift wey the Spirit give us, and we dey use am to do good. Some among una dey fit speak with wisdom, and others with knowledge, but na the same Spirit dey give us all the gift. To other people, the Spirit dey give them faith or the power to heal sick people. The Spirit dey give others the power to do miracles, and e dey give some people prophets, and some e dey give fit know of God's Spirit among us. Others dey talk with different different language, and some among us go tell una wetin the things wey dem dey talk mean. You don ever read say anybody be copy of the apostles or the copy of Jesus Christ? Not at all. But today, as we look around, we go see plenty copy copy version of mega pastors and leaders wey don turn people to mini me army. God no dey call two people with the same way. He no dey give same grace, the same talent and gift and anointing and assignment to any two people. If you see person wey get calling wey dey similar to your own, but e no fit ever be exactly the same thing o, na just sign say God wan use una reach more people and to touch more destinies with wetin he put for inside una. God no be factory of mass production, na originality na him be him style. When God call us, he expect make we use the gift, talent and anointing for the unique way wey he assign to us. For that your own calling, God already provide resources and grace wey match them. 1 Corinthians 14:7 talk about musical instrument like flute and harp, say each one get im own clear different sound. If flute wan play tune, every note must clear before anybody go fit recognize the song. This one mean say if ordinary instrument fit get distinct and original sound, how much more spirit-filled and led human beings? Believers suppose to dey original in the way wey dem dey take express their God-given calling. Today, we dey see copy everywhere, especially for church. Almost every singer or worshiper dey try to be like their idol, forgetting say the gift, grace, anointing and audience no be the same. Many church members even dey try look and behave exactly like their leaders, instead of to look like the perfect law of liberty, as James 1:25 talk, to allow their own originality and uniqueness shine. Na so Proverb 4:18 talk say your own path suppose to shine brighter and brighter. If we begin copy people or pattern ourselves exactly after those we admire, we no go remain the vessel wey carry wetin God original put inside us. We go later end up with the person own expression and copied manifestation, but without the real grace and anointing. Another person anointing and grace no get value on top of your head, because as Jeremiah 1:5 show, God separate you from belle with your own original assignment and full package of attributes. Clone no get real copy and worth or value. Anything wey God give you na original, and the ministering gifts or angels wey dey assigned to support your gift and calling dey permitted to help you as you, not as copy of another person. If you shift from original to copy, dem no go recognize you again because your spiritual signature don change. Instead of the first pattern wey God design you to be, you don turn yourself to something wey no resemble the original again. Ephesians 2:10 make am clear say God create us for good works, but those good works so no fit show until we don allow God to recreate us inside Christ unto those good works. Good works no dey fit come out if we dey busy to copy another person, dey borrow their talent, gift, anointing and calling, and dey try to become like them, to pass them to look like Christ instead of to look like our Savior. Galatians 6:4 encourage each person to check im own work well well. E say make you do very well, make you do your best, so that the person go get personal satisfaction of work wey dem do well, and dem no go need to compare themselves with another person. We suppose depend on God's grace to lead us into every good work, not be to dey rely on our copy, pattern and clone ourselves after who we think say don make am, and if we look like them, sound and behave like them, we too will come make am very soon. Be yourself, the original wey God make you to be, as Psalm 139:13 to 16 too. Paul still press this matter with Timothy for 1 Timothy 1:18 and other places. Make Timothy imitate Christ through the pattern wey im see for Paul life, no be to turn Timothy to mini Paul. To be clone of another person no guarantee say you go see the same result, the same person, or the same audience, or the same reward. Each calling, talent, anointing, and grace get dey attract im own particular reward, as Matthew 16:27 talk. So make you choose to dey original, make you no be copy. Make you come think of this reflection question. Na which area of life or ministry you don try to imitate other people, and how that one affect the way you see your purpose? You sure and dey confident for the grace and anointing wey God give you, or you dey always feel pressure to copy another person expression? How you fit make sure say your expression dey reflect the perfect law of liberty, as e tell us for James 1:25, and no be a photocopy of another person? You really dey seek to imitate Christ as Paul advise for 1 Timothy 1:18, or na human model you dey chase? Whatever your answer, make your prayer be, "Father, help me always to look into the perfect law of liberty so that I go see wetin, who, and how I suppose to be, instead of to pattern myself after another person." In Jesus' name, amen. We invite you to prayerfully consider partnering with us to continue to reach, to share this gospel and touching lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us continue with the work we dey do to reach more people for Christ. You fit follow us on our Fresh Manna channel for Telegram, na Fresh M Devo, for WhatsApp, na Fresh Manna channel, or you fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact life for God kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.